Hola, yo soy Moisés Aguilar de la licenciatura de Administración y Dirección de Pymes con la matrícula 2020-62428. Yo quiero proponer a la licenciada Laura Gatica, que es la que veo que tiene más desempeño en estas elecciones, ya que yo he visto que le ha echado muchas ganas y ha hecho pues propaganda muy buena. Yo soy de la primera generación de la pandemia que entró, entonces quisiera pues conocer un poco más sobre las propuestas que tiene esta candidata para así poder ejercer mi voto de manera más clara y concisa. Considero que pues a mi punto de vista es una gran candidata, pero pues quisiera saber un poco más sobre ella y sus propuestas que tiene hacia nosotros. Espero y poder recibir respuesta y eso es todo.